Ağa, Al. sizge bir soru koysam bola ma? Koy. Kazak tilinde kança septik bar? Kazak tilinde 7 septik bar. Siz oylanıp ötünüz ba? Oylanadı nesi bar? Kazak tilinde 7 septik bar. Атау септік, ілік септік, барыс септік, табыс септік, жатыс септік, шығыс септік, көмектес септік. Дұрыс аттың деп ойламаңыз ба? Дұрыс айтпағанда не енді? Қазақ тілінде 8 септік бар емес? Қалай 8 септік? Оның уже заң қылып шығарып қойған. Заң қылып шығарып қойған? Ол қандай септік? Анти септік. Коронавирус, корона, уходи с нашего района. А бомбизнес беда, не рада тебе планета.